Абхазча derslerine devam ediyoruz. 93. ders video olarak yayınlayacağız. Сара сцома? Ben gidiyor muyum? Уара уцома? Sen gidiyor musun? Erkek için. Бара бцома? Sen gidiyor musun? Kadın için. Иара дцома? O gidiyor mu? Erkek için. Лара дцома? O gidiyor mu? Kadın için. Иара дцома? Ҳара ҳцома? Biz gidiyor muyuz? Шәара шәцома? Siz gidiyor musunuz? Дара цома? Onlar gidiyorlar mı? Сара сцома? Уара уцома? Бара бцома? Иара дцома? Лара дцома? Иара дцома? Ҳара ҳцома? Шәара шәцома? Дара цома?